Muaj ib tuaj zom qhov no thiab, hnub no ces rov qab tuaj zawm, tuaj yaws qhov no thiab. Nyob zoo na, hnub peb tuaj zom tab sis peb tuaj zom thiab tuaj ev na, hnub no ces peb tuaj yaws lawm na. Cov neeg qub tseem hnav khaub ncaws qub. Txom nyem dhau. Ntxuag kiag, muab ntxuag kiag thaum hmo tag kis qhuav rov qab hnav nkaus. Thaum hmo hnav mus txog tes muab le ntxuag tag kis qhuav rov qab hnav nkaus tuaj ua teb. Txom nyem npaum no na. Mus kauv ntaub ne. Qos tes zoo li no xwb tiag. Hnub no ces peb, sab dhau, hnub no ua 8 9 10 yam hauj lwm. Hnub no mas sab tshaj txhua hnub. Nyem tiag, nyem tiag kom me loj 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 tsam ib ntsis loj es tau. Mus ntim lub kawm loj na. Ua peb daim peb kawg ntawd yog. Sab tim no ces yog nroog Điện Biên Phủ na. Nyob ze ze ntawm nroog xwb. Peb nyias muaj 11 xyoos los? 12 xyoos. Peb nyias koj luaj nkaus tus me nyuam muaj 5 xyoos, 12 xyoos khwv dhau. Tias peb nyias cov pob os, khwv dhau luaj nkaus tus nyuam muaj 17 18 xyoo, muaj 12 xyoos luaj no xwb. Ub, khwv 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 ko taw tawg pleb ntim peb nyias yom. Yog ob daim tom no, ob daim tom koj yog neb li tag nrho. Nkauj ib ntsis koj aim thiab. Koj kuj tuaj pem koov nqis hav kuv. Koj kuj rub ncaj los hauv koj, koj tsis ua tus qau hmuv tom koj. Ib ntsis ab kauv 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 cas yav ntawd tshwm puag tom hauv paus ntoo tod. Ne. A yog 15 xyoos, 15 xyoos tsis tau txawj ua nyab. Kauv le kauv kauv li ntawd. Kauv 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 cas yav tag twb txog tom ntug teb. Nyab, koj mus ntaus nplej lawv tau kev mus no, khawm kauv ib tug pas nplawm nplej ya ti kus. Tsis yog li koj, kom koj muab hais no. Yuav luag tau 30 tiag yog. Tau cov hnab me me, hnab ib hnab ob com. 29. 29 ntawm qhov koj twb luag muaj 30. 29 ntxawm. Es hnab teev hnab them tab sis ob lub no twb thuav ni, peb lub thuav ni. Koj peb lub thuav rov nqa mus tsam lawv huv los? Li koj. A, ces koj tsis kauv nrad los? Ces mas kauv rub, kauv rub, kauv rub. Npias kauv rau koj nyuam dev luaj yam. Khaws nkaus yaim. Lub caij no tseem muaj kab nyuam dev os ntuj no. Kuv xav tias caij ntuj no kab nyuam dev tuag tag no. Ntuj no los kab nyuam dev haj yam ciaj loj yom. A, Npias, koj tsis xav puas txhoj? Txhoj paug na. Lom zem kawg. Koj rub nrad los koj twb sab lawm. Koj rub ti nkaus pem koj niam koj tau tes koj mam laub koj mam kauv pem los rov qab txog koj tes koj rov qab rub pem los. Li koj tes koj kauv los txog ntawd ces, koj kauv los txog qhov koj kauv kauv ntawd ces twb ib mog. Cov npias twb tsis hnov sab. Qos tes ob nyuag hnab no, es mob laug tag tau ob nyuag hnab no. Ces ob nyuag hnab no ntshe siv zog kuj tau 100 dollar xwb as. Ob peb hnab no. Yog peb es peb mus, nkawd los tseem mus thauj ob hnab no, mus thauj kav qos tid thiab tiag. Kuv tiv tau nog kiag sav, puas tij muab tsis nog, koj cov hlua koj hlab pem koj ne. Ntawm koj me, ntawm koj tab luv. Twb mus xav tsev ua fawm, koj kom pab mus noj fawm. Tsev kom pab mus noj fawm ntuj. Hnub no xyov yog hnub thib pes tsawg. Qos twb qhuav lawm. Hnub thib 10, hnub thib tag los thib 8. Noj tiag. Daim koj yuav coj mus xov vaj daim twg daim koj? Daim koj coj mus xov vaj daim twg? Daim koj yuav coj mus xov vaj daim twg? Ob daim luv twb tsis ntuag. Daim koj coj xov vaj daim koj, daim ntuag ntuag daim koj sub muab ya. 25 cân. Muaj 20 kis lus xwb. Niam hlob zoo cov hnab me no sub. 30 cân. Tshem koj lub kaus mom mas cov qias neeg a. Tsis huv, muab ib no, muab no kiag li koj muab dab tsi no. Tso tsev poob. 30 tròn. Qee cas thiab los kav liam. Ub, npias twb muab npias daim me no lub kawm loj ne. Kwv daim npias es, kwv kwv. Yog. Tsaus ntuj. Tias nkawd puas tau hlau. Một ngày bao việc, ib hnub ua 10 yam hauj lwm. Ib tw tod ib tw tod. Khov dhau os, koj yuav loj tau thiab lauj. Koj liam los nog tau qhov pem koj tes nog mas nog tau lub me pem koj na. Koj aim nog ib hnab, koj aim tseem qaug qaug ncej toj thiab. Ua, Paj Nyeg cab Paj Nyeg niag maum nyuj. Paj Nyeg qhov twg Paj Nyeg kuj nyam huv. Qhov twg Paj Nyeg kuj nyam huv. Ob, tas lauj, peb yuav mus tsev, tsaus ntuj lawm ces. Tsaus ntuj peb yuav mus tsev, ob hnab no lawv mam thauj lawv qab. Mam sib ntsib dua na. Peb ua ua peb cov qos ces peb ua tas peb hnub no ces qhuav ces peb tuaj ev lawm. Mam ntsib nej na.